Ito tay bigat ma'am, bandang alas 8 at niresponde kami nga insidente iti panakakuryente involving iti innem nga individual nga nagtratrabaho iti maysa nga warehouse ijay barangay Tapaw Tigi. Ket batay iti investigasyon ni ma'am, dagiti innem nga individual ma'am ket nagtutulong da nga bagkaten guma jay 4 layers nga scaffoldings. Ngem daksang dasat aksidente nga natumba na isapkit dijay scaffoldings ijay waya iti kuryente ti init ket idda mismo nga napasamak dijay nakamames nga disgrasya ma'am in which dijay duwa nga biktima ket dead on the spot ma'am batay kini Dr. Adilo iti Arisio Corimao ma'am. Okay sir. So detoy scaffoldings isut simmagid karetoy kuryente. Sir, nga isut nakakastaan iti duwa nga construction worker. Yes ma'am, bali innem da ma'am ngem dagijay upat timmalsik da. Ket DJ do ma'am iso ti na rugmaan DJ scaffoldings iso nga dimket dagi DJ ah, bakal nga landok nga scaffoldings ma'am iso ti ah, nakapayan da ma'am. Okay sir. So kumusta ro digitoy upat sir? Stable da kadimat laangan na sir? Batay jay pa nag-follow up mi jay Mariano Marcos Hospital ma'am conscious damit nga upat pororayon da lang iti resulta ti CT scan ken jay X-ray da ma'am. Okay. Sir, gapo iti detoy nga napasama ka karetoy pag ubraan da adda ka din nagitay kaslang kuma panakia sarita da ti pamilya digitoy biktima sir. Ay nakasarita mi isu da ite ma'am ket timawag ni Honorable Mayor ni ma'am ni Sir Boyet Kilala nga tumulong kadagiti jay na na aksidente ma'am di biktima pamilya ti biktima. Okay sir. Sir, anagayam deti kosta deti pag trabahwan da pribado sir? Dati ma'am get may isang patpatak na rin da nga warehouse iti LGU ma'am, guri mo ma'am. And Ana nga barangay no kadeti sir? barangay Tapaw Tigi ma'am. Okay sir. Digitoy sir, tagayin no da digitoy biktima gayam. DJ may isang pimusay ma'am, get iso na ni Mr. Lawrence Albino, taga barangay Torre, iti guri mo lang. Then DJ may isang pa nga pimusay ma'am, get ni Mr. Christopher Kidding, iti barangay Gaang, guri mo lang ma'am. Ken di upat ma'am, dadapela jay hospital, iso na dagito ni Mr. Rogelio Cardenas, Dexter Lianes, ni Adjan Antipolo. Mm, okay, sir. So, sir, digitoy kasta, deti nakaisagidan deti scaffoldings nga waya iti kuryente. Kasanukat nga min deti sa napay nauksan, wano talagang nga kasday nga open, nga talaga nga live wire, sir? High tension wire dito ma'am. Basically the team leader iti inek nga may nag-respond dito ma'am. At safe kano kumamit DJ nga kinaadayo na. Yung ken DJ voltahe na ma'am get 7,620 volts ti kapit sana. So no dun ket ka na talaga ma'am ket kalapyat. Yung kuna ni inik ma'am ket safe kano DJ distance na ko ma'am no anda nga binagkat ko man DJ scaffolding sa nakarat nga to DJ scaffoldings nga binagkat na. Sir, digiti kakastoy nga pagtrabahuan, itibiyang iti Department of Labor and Employment. Ada digiti dako maiti safety kwada ada digiti agkit kita tapno no ada digiti kakastoy nga pasamak ket ada digiti insigida nga agresponde wenno haan ket mangkita ka digitoy for their safety. So adda karetoy nga pagtrabahuan sir? Ang kulang
amo ma'am no adda ma'am ngem ito tayo ma'am bigbigat pa laing ket isisuda pa laing awag pwede jay an pa nakita jay forman jay pan nakapasamak na ket base kay jay pan nakiinuman ko with LGU ket tumulong da kalumit ma'am jay biktima iti panakuryente ma'am. Okay, sir. Okay, Bombo Roger, na dati follow-up question mo kani Apo Hepe. Okay, sir, once again, maraming salamat kada iti oras nga na kayo naman sa stasyon ni Bumbo Radio. So, dito pagtrabahuan, iti construction worker, patpatagder iti gobyerno. Dito iti DA building, iti iliti ko rimaw, apo hepe, sir? Well sir, ipatpatak der ti LGU to ma'am. Okay. Mabalin mamuan, sir, no anat oras, sakto tayo nakapasama ka dito, kan manon digiti na kuryente manot adenti hospital kadita tan kan taga-ano da apo hepe. Amin dagi biktima sir ket taga dito amin ko rin sir ket di pa nakapasamak na sir ket alas 8 sakto sir di pa nakapasamak na. So digiti innam na nam na minsan ng kuryente dahil diti dua isod na pakarwan laeng apo hepe, sir. Kun sir ta isu da jay dua sir dimket daming gini jay scaffoldings ket di upat sir isu ti na malsik da kini jay scaffoldings isu nga anda unay na pakarwan jay upat sir. Okay. Ano nga linya sir ti kuryente dito nakasagidan dat kuryente dito mismo nga po pagusaran na pag-welding or linya digiti kable ti waywaya iti kuryente nga kamay ita ili ti kurimaw apo hepe. Mainline sir aga po jay primary line ti inik sir jay nakapasamakan na sir. Okay. So kadigiti sir, kumusta? Tuloy ti trabaho ti construction worker kahit ti mga patagder nga building dito ili ti kurimaw. Kalpasan nga dati insidente sir. Kita nga agdama sir di insag ng dapelaan sir po gini jay pasama. Okay. Okay, sir, maraming salamat. Kada iti oras nga nakinuman ng istasyon ni Bombo Radio. Back to you, Bombo, Janice. Okay, sir, thank you so much. Malaksid no adati kahit mo pa nga pakamo when no balag kariti amin ag trabaho kariti construction site nakastoy apo hepe, sir. Ayun sir, ayun ma'am, di malem nga min ket kunada nga hindi pa nangyakar ni scaffoldings ket kinalas-kalas da kay bigat buo nga binagkat da ket no kasi safety kumapailangan ti umula nga panunutan tayo ti para iti magbagi tayo an nga maala iti dinadaras nga panang ikat di scaffoldings.